I would like to, first of all, thank Ajahn Sulak for inviting us. This is a real honor for us. And I also would like to thank you for coming. I know it's not so easy to travel, always in Bangkok. And so I hope what I have to say will be worth your time and your trouble coming here. Here are some tree huggers. And the one here is the koala from Australia. Recent research has discovered that the koala hugs trees because the trees are cooler than the surrounding air, and it helps to regulate its body temperature, particularly during the summer months when it's very hot and water is scarce. These are tree huggers in India imitating the Chipko movement to stop logging. This is Julia Butterfly Hill, who in Northern California stayed in the top of a redwood tree 180 feet above the ground for almost 2 years in order to protect it from logging. And these are tree huggers in Nepal in the recent World Environment Day, demonstrating their concern for the forest and the trees. This is the house where I grew up in my childhood. And my mother loved trees. You could say the aesthetic value of trees, the beauty of trees. When I first came to Thailand in the 1980s, I saw these trees. And it began to interest me that trees have not only uses, utilitarian value or beauty, but also spiritual value. And that was really the beginning of my interest in spiritual ecology. In 1990s, a number of books now have been published on sacred trees. And these two are in Thailand, the work of anthropologist Susan Darlington, on the tree ordination by monks in order to protect them from logging, and this other book. So a lot is happening with trees, and actually my book has one whole chapter on sacred trees, what's in a tree. And you might be interested that it also has a chapter in which, unlike most treatments of Buddhist ecology, environmentalism, it looks at each of the 3 gems or refuges, the life of the Buddha, the teachings of the Buddha, and the Sangha, and the lay community in relationship to the environment. There's also a chapter on what has happened in Tibet since the invasion and occupation of the Chinese. This book, incidentally, please somebody donate to Sulak's foundation, otherwise we will buy the book back. But the book is available on Google eBooks, most of it for free. So you can dip into the book there. This is a complimentary website which has a lot more information, and this is my email, and I would be very happy to send anyone who emails me a copy of the PowerPoint in PDF and also a copy of the narration, the text of my talk. I'm happy to share that with anybody that's interested in spiritual ecology. So just send me an email. And you don't have to worry then about taking notes, because it's all here in the website, and if you ask me for a copy of the PowerPoint and the transcript or essay that accompanies it. So this is the title of the talk, and we're going to look at it in 5 parts. And
after each part, I will stop, and for 5 minutes, my wife will say something about it in Thai, hopefully positive things. Under background, I want to touch on these things. And how many have seen the film Avatar in the movie theaters? If you haven't, you should. It is Hollywood, but it is also a reflection of reality. And I'm afraid that the invading group probably reflects the USA some years from now, maybe. They invade this area that is indigenous peoples who obviously are spiritual ecologists. They're plugged into their environment literally, but also spiritually. And that movie for me, I have a chapter in my book on that movie as well. And that movie for me really reflects reality, the current world situation and perhaps the future. We have a choice between eco-sanity and ecocide, the destruction of the environment. This is really grave and urgent. It's getting worse, not better. Global climate change is going to affect every human being and every other being on the planet. And who knows how bad it's going to get and how soon. We need to worry for our own time, for our children and their children, the legacy we're leaving to the future. We need a radical, a very profound change, a rethinking, a refeeling, and a revisioning of our relationship to nature. And I think Avatar, the film, is a good example to think about. From another perspective, this is Thomas Berry, a pioneer in this field of spiritual ecology, a Catholic priest and a historian of religion. And incidentally, in all of these, almost all of these images, I have website links where you can get more information if you're interested. So if, again, anybody would like a copy of the paper and or the PowerPoint, I'd be happy to provide it. And Berry has this to say, which I think is a very, very profound statement. The universe is a communion of subjects, not just a collection of objects. The universe is sacred. It's a temple and should be treated with respect and reverence. It's not just a warehouse of natural resources for exploitation and to satisfy not just basic needs, but greed. This is, I won't read the whole thing, but in green, this is the essence of spiritual ecology. It's saying that environmental problems are not simply for technology to solve, or science, or government, or economists, politicians, but the environmental crisis is a spiritual crisis. It has to do with the way people relate to nature in a secular rather than a spiritual way. So the basic argument of spiritual ecology is that many societies are becoming more and more dysfunctional. They don't work well, maladaptive. They're not in balance or harmony with the environment. And that a lot of the blame, I would say maybe 80–90% of the blame has to do with growth mania. Another word for growth mania is cancer.
Cancer is uncontrolled growth which destroys its host. Growth mania of industrial capitalism, which is based on the false assumption that you can have unlimited growth on a limited base. That limited base is not only land and resources, but it's the ability of the environment to absorb pollution. And that's really where we have the beginning of global climate change. We've had secular approaches at least since Earth Day 1970 in the US, and there are deep roots as well for secular approaches to dealing with environmental problems. They're important, they're indispensable, but they have not been enough. If they were enough, we wouldn't have so many problems and continuing problems and discovering new ones. When I was a child, there was no such thing as a hole in the ozone layer or global climate change. I don't know what's ahead for your children, new discoveries of environmental problems. So the idea of spiritual ecology is that secular approaches aren't enough. They're not sufficient. We need something more, and that more may be religion and spirituality. This is a quiet revolution that's developing, and it is pushing for a change from industrial growth societies to life-sustaining and enhancing societies. So we need a fundamental rethinking. We need to look at ultimate causes and solutions, not just surfaces. And religion can be important here. So here is a definition of spiritual ecology, and all of these are plural because no single thing is privileged. So it's looking at the relationships, it's intellectual, it's practical, and I'll show you something of both. And I searched on Google in 2004 and each year, and this is 2012, and the number of hits for different search words, and you can see spiritual ecology has increased by 20 times during that period. Magazines like the Sierra Club and the Gakkai Quarterly from Japan and others have been featuring religion, ecology, or spiritual ecology. And just recently, the Sufi Journal, a particular tradition within Islam, featured an environmental issue for this summer. So, basic questions which philosophers, environmentalists, students of religion, historians, and others ask: what is nature? What is human? What is the place of humans in nature? And what should be the place of humans in nature? The last one has to do with ethics and morality. And for spiritual ecology, these are the basic questions. Is there any relation between religion and environment? Can religion contribute to environmental activism? And these are the components of spiritual ecology. Relatively little research has been done on the spiritual part. There is the intellectual part, which is what I deal with mostly and will look at first. But there's also applied action component as well. And in the various approaches to spiritual ecology, I think the most important point here is no single religion is pointed to for the solution. It's looking to the solution. If you're religious, Buddhist, Jewish, Muslim, or whatever, look to your own religion to see if there's some guidance, some inspiration for dealing with the environment in your personal life and in society.
So it's not pointing to any single religion. And also very important is ideas as they influence actions and their environmental consequences. This is the first textbook on spiritual ecology in 1995, and these are the basic principles. This principle you may recognize from Buddhism. Everything is interconnected. Everything is interdependent. The idea of emptiness. Okay, now we have a Thai interpreter. ขอประทานโทษนะคะอาจารย์เลสพูดภาษาอังกฤษยาวไปหน่อยน้องมาบอกว่าเดี๋ยวคนไทยฟังไม่รู้เรื่องแต่คิดว่าอาจารย์พูดช้าคงเข้าใจบ้างใช่ไหมคะเพราะว่านะอาจารย์เลสบอกให้มีใช้เวลาแค่5 นาทีคือเข้าที่สำคัญเท่านั้นเองใช่ไหมคะอันแรกก็คือรูปภาพทั้งหลายที่แรกก็เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้แล้วให้อาจารย์เลสเล่าให้ฟังว่าทำไมก็ถึงมีความสนใจในเรื่องต้นไม้ตั้งแต่บ้านเกิดที่อินโดนีเซียใช่ไหมคะที่บ้านคุณแม่เขาแล้วก็ที่จุดสำคัญก็คือว่าในพาร์ทแรกนี้อาจารย์พูดถึงพื้นฐานจุดยืนของการเป็นค่านิยมว่าจะเป็นการดับของนิเวศหรือจะการคงอยู่ของนิเวศอย่างสมบูรณ์นะคะแล้วศูนย์กลางของระบบนิเวศนั่นก็คือความต้องการของมนุษย์แต่ความต้องการของมนุษย์นั้นจะมีเรื่องศาสนาและการสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการเอื้ออาทรต่อสิ่งแวดล้อมโดยการลดความโลภค่านิยมทางวัตถุอยู่อย่างเรียบง่ายเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอาการที่เราจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างธรรมดาทั่วไปเอาอย่างคนธรรมดาแก้โดยไม่มีค่าคำสอนของศาสนามาช่วยเนี่ยมันมักจะไม่ได้ผลนะต้องอาจจะถามนิดนึงว่าคนที่นั่งอยู่ในนี้มีใครไหมที่ไม่มีศาสนาเลยรู้สึกว่าก็จะไม่มีถึงมีก็ไม่ยอมรับก็ประมาณ90% ของพลเมืองในโลกเนี่ยนับถือศาสนาหนึ่งศาสนาใดในบรรดาศาสนาที่สำคัญใช่ไหมคะแต่คำนี้ในเรื่อง spiritual เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงเรื่องศาสนาซึ่งเป็นองค์กรเท่านั้นเองเพราะว่ามีเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนซึ่งก็ทำวิจัยแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่เชื่อองค์กรศาสนาแต่เชื่อในทาง spiritual คือถ้าเราจะแปลเป็นไทยก็คือว่าเรียกว่าจิตวิญญาณใช่ไหมคะ spiritual นี้จิตวิญญาณถ้าเราแปลอย่างบาลีก็คือวิญญาณคือการรับรู้จิตคืออะไรคือจุดก่อเกิดของความรู้ใช่ไหมคะคือจุดกำเนิดของความรู้จากข้างในเชื่อในพลังบางอย่างไม่ใช่ว่าให้องค์กรศาสนามาสอนแล้วก็ประเด็นที่สองที่อาจารย์เลสพูดถึงก็คือว่าข้อคิดในเรื่องของนิเวศทางจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ได้มาจากข้างนอกแต่มาจากว่าเราจะแก้ปัญหาเรามีความรู้สึกถึงสิ่งแวดล้อมนี้เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรแล้วโดยมากเนี่ยเราจะตกเป็นเหยื่อของวัตถุนิยมหรือทางอุตสาหกรรมการผลิตใช่ไหมคะถ้าไปช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ถึงอีโคโนมิกเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็จะมีคนเดินไปหมดแต่เขาบอกบางทีไม่ได้มาซื้ออะไรมาเพื่อรับไอเย็นของแอร์คอนดิชันข้างในใช่ไหมคะแล้วต่อไปอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องคำนิยามหรือความหมายของนิเวศเชิงจิตวิญญาณคำนี้บางคนนี่จะพูดว่าถ้าจิตวิญญาณคือจะเป็นพูดเรื่องปีศาจแต่คราวนี้เราต้องขอเน้นนะคะว่าเราพูด spirituality ในแง่นี้คือการรับรู้แบบบาลีคือรับรู้จากภายในคราวนี้ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับศาสนาและความเชื่อในพลังที่เห็นได้จากจิตสำนึกเนี่ยมันจะอาจจะมีผลที่ช่วยในการส่งเสริมระบบนิเวศได้อย่างไรส่งเสริมการดูแลสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและรวมไปถึงการที่เราจะดูแลรักษาสัตว์รักษาพืชเพื่อให้คงอยู่ต่อไปในอนาคตช่วงลูกช่วงหลานช่วงเรียนต่อไปใช่ไหมคะแล้วคำถามที่อาจารย์จะพูดในแง่นี้ก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมและศาสนาอิทธิพลของศาสนาที่มีต่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรคือธรรมชาติ
อะไรคือมนุษย์บทบาทของมนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อมมนุษย์ควรจะมีบทบาทที่ถูกต้องได้อย่างไรแล้วอาจารย์ก็พูดถึงว่าโดยมากควรจะศึกษาวิจัยในทางเรื่องทางความคิดทางไอเดียหรือทางการกระทำแต่น้อยคนนักที่จะศึกษาในเรื่องการที่จะใช้จิตรับรู้ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมแล้วอันสุดท้ายก็คือหลักการสำคัญเราจะดูว่าหลักการสำคัญเนี่ยในแง่ของ spiritual ecology อยู่ที่ไหนนั่นก็คือความสัมพันธ์สอดคล้องกันคือการที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันใช่ไหมคะก็5 นาทีแล้วโอเคได้ค่ะ Now we turn to foundations, and this is the area of ideas. And I want to cover these topics briefly. It's easier. Religion, most people in the world consider themselves religious to some degree. And we know from the media that there are a lot of problems with people misusing religion and a lot of negative things going on. But what I'm talking about this evening is positive things which are going on with religion, which also happen. Gandhi in India and the British colonials, Martin Luther King in the US and the civil rights movement, or even before the abolition of slavery in the US and elsewhere, religious people played very prominent roles in all of those movements. And likewise now in the environmental movement, religion is playing more and more important role. So religion can be very important for helping here with environmental problems and hopefully turn things around for the better. In the US, there was a study of university students, over 14,000 of them in over 100 universities, colleges, nationwide, a questionnaire, and they found the majority of them are spiritual. They say they are spiritual, although they say they don't necessarily affiliate with any particular religious organization. And this is one reason why I use the term spiritual ecology instead of religious ecology, because it's much broader, more inclusive. The academic who really started a lot of this in the early phases is Lynn White in 1967. He was trained in religion as well as in history. He was a professor at various universities, including UCLA. And in 1967, he published this article in Science, which to this day is still referred to in the literature in this field. In fact, there's now a 50th anniversary legacy of White book in preparation by a number of authors. He really stimulated, not only him, but he was important, environmental philosophy, environmental ethics, eco-theology, which is mainly Christian theology, looking at the environment. So very important, and he felt that the environmental crisis was the result of a number of factors, but Christianity was largely to blame. So he took a rather negative perspective on Christianity, which upset a lot of Christians. And out of that really became a defense, a debate, a discussion, a lot of literature which comes under the term eco-theology. He talked about the desacralization of nature, and with science, its objectification, and with capitalism, its commodification. That you could actually put $1 value on a tree. A tree is worth so many dollars.
He talked about the destruction of paganism or animism more generally. And he talked about the environmental crisis as basically a religious crisis. And here are some quotes which you can read for yourself. I'll simply emphasize that his statement that what we think about nature influences the way we behave towards nature. Ideas, actions, and consequences. And he also said that more science, more technology is not going to turn things around. That we need a new religion, or we need to rethink our old religion. And here he was referring to Christianity in particular, and he pointed to St. Francis of Assisi, Italy, as a possible model for rethinking how Christians should relate to nature. So very important influence, but rather negative, other than pointing to St. Francis. And so in 1986, there was a major turning point, a much more positive approach, involving religion and environment, but with a non-religious environmental organization, namely the World Wildlife Fund, held its 25th anniversary in Assisi, Italy, the hometown of St. Francis. And out of that came the Assisi Declarations, and if you go to this website, you can read them free online, and they are statements by leaders of these 5 religions, including Buddhism. And out of that also came other conferences. And then at Harvard University, a whole series of conferences, each on a different religion in relation to ecology, organized by John Grimm and Mary Evelyn Tucker. And they have a volume on Buddhism and ecology, and I think you can also find some of that on Google Books, free access. They're now in paperback, and 3 of the volumes, the ones on Confucianism, Buddhism, and Taoism, have all been translated into Chinese. And Mary Evelyn Tucker also wrote this book and subtitled Religions Enter Their Ecological Phase. And on YouTube, you can see a brief talk by Mary Evelyn Tucker and John Grimm about this whole field. So these were the conferences. One of them was held at the United Nations. They also have a forum on religion and ecology, which is a website here. And they have a newsletter which reaches 12,000 subscribers. Comes out every month by email. So you can go to this website and get that information. And for some of you, you might be interested, they've started at Yale University a master's program in religion and ecology. They also started a journal in 1997 devoted to religion and ecology, and just this year they came out with a basic book, textbook on religion and ecology. So they've done a great deal of work. I mentioned 2 others. Bron Taylor is at the University of Florida in the Department of Religion. And he started a program on religion and nature at that university. In the Department of Religion, University of Florida. And on his website, there's a lot of information. He also edited a 2-volume book with over 1,000 articles, Encyclopedia of Religion and Nature, and he wrote his own book, Dark Green Religion, which is interesting because his own book doesn't look so much at traditional world religions
like Buddhism, Judaism, and so forth, but it looks at nature religions more, or eco-spirituality. And he started an international society which first met in 2007 and has a conference almost every other year or so. And he started another journal as well. So there are 2 journals devoted to this subject with contributions by various scholars from different disciplines. A philosopher, Roger Gottlieb, has also contributed a lot. His own book and the Oxford Handbook of Religion and Ecology, which is edited and has a number of different authors and religions and topics. And he has a wonderful lecture on YouTube, which is somewhat different approach than I take. What is quite remarkable, surprising, unpredictable, not anticipated about this whole field is that sectors of society that formerly have often been in conflict, in tension, and not in cooperation or collaboration, have come together with the common cause of the environment. So a lot of spiritual ecology is interfaith, dialogue, discussion, as Sulak does as well, with his own conferences and workshops and so forth, among different religions. And also between sciences and religions, there's dialogue and collaboration. And within the university, where the natural sciences, the social sciences, and the humanities, often there's some conflict or tension or territory between them. Also, they've been able to collaborate in this whole area of spiritual ecology. This is from the Global Forum in Moscow in 1990, and this is one of the statements available on the forum for a website. And look mainly at this point. What is regarded as sacred is more likely to be treated with care and respect, like sacred trees in Thailand, like temples, and so forth. And incidentally, I forgot to mention that the Forum on Religion and Ecology also has sister organizations in Europe, Canada, and Australia. And some of you might want to consider a Thai forum on religion and ecology, developing such an effort. And some universities here and some professors might want to consider developing a course on spiritual ecology, and maybe even a degree program. And it would be very interesting to see how that would develop with a Thai perspective and a Buddhist perspective as well. So this is a new academic field established since the 1990s, and it has these kinds of things that are hallmarks, that are characteristics of an academic field. A body of literature, conferences, organizations, university positions and programs, and so forth. And so in this book, one student of spiritual ecology has said, quote, one of the most important new academic inquiries for the 21st century is spiritual ecology. And we are developing, my wife and I, we call it RISE, the Research Institute for Spiritual Ecology. And the basic idea is we don't need money. We want to give out free information. A lot of academics think, oh, if I'm going to develop a new course, I have to have a grant. Or if I'm going to do this or that, I have to be paid for it. But we want to give free information on this website and develop it further. And one of the things we want to do eventually is have miniature workshops and conferences online in cyberspace instead of
by airplanes and hotels with all of the environmental impact that those have. I think cyberspace is very, very underused. So much potential there for many things. So let me stop and we have a translation. ตอนที่สองนี้นะคะตอนที่สองอาจารย์เลสก็พูดถึงเรื่องพื้นฐานของการศึกษาหรือการวิจัยทางนิเวศวิทยาเชิงจิตวิญญาณก็พูดไปถึงเรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางด้านวิชาการอันแรกเนี่ยที่มีความสำคัญมากก็คือนักวิชาการที่ชื่อว่าลินไวท์ซึ่งเป็นคนที่ลุกขึ้นมาพูดถึงเรื่องศาสนาและสิ่งแวดล้อมแล้วเขาก็โจมตีศาสนาคริสต์ด้วยก็เป็นคริสต์ใช่ไหมคะแล้วก็ชื่อลินไวท์เนี่ยเป็นชื่อที่พวกที่เรียนศาสนาสิ่งแวดล้อมจำได้เพราะว่าเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เขาพูดคือคล้ายๆคำพูดก็คือว่าการกระทำทุกอย่างของเราเนี่ยมาจากความคิดใช่ไหมคะเหมือนกับทำบทใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดเพราะฉะนั้นจุดนี้แหละซึ่งทำให้เกิดเรื่องการศึกษาเรื่องนิเวศวิทยาเชิงจิตวิญญาณเพราะมันมาจากความรู้สึกข้างในว่าเราคิดยังไงเราทำมันยังไงแล้วปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็ต้องมองไปในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเศรษฐกิจแบบทุนนิยมซึ่งจะเน้นในเรื่องอะไรก็คือเรื่องการผลิตเรื่องการแนะนำให้คนมาเป็นผู้บริโภคอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมอาจารย์เลสตั้งข้อแนะไว้ว่าปัญหาทางสิ่งแวดล้อมกับปัญหาทางศาสนาเนี่ยมันจะมาด้วยกันคือว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจตัวเราเองเข้าใจความคิดเห็นเข้าใจถึงสิ่งรอบข้างมันก็จะสร้างให้เกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อมขึ้นเพราะว่าการกระทำของเราเนี่ยที่จะมีผลต่อสิ่งแวดล้อมนี้มันก็คือมาจากการที่เรามองการที่เราคิดว่าตัวเรามีความสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อมถึงผู้คนถึงสัตว์ถึงต้นไม้รอบข้างเรานี่อย่างไรโดยมากแล้วทางศาสนาคริสต์เนี่ยจะสอนให้คนอยู่กับธรรมชาติเพราะว่าก็สร้างทุกอย่างให้เรามาใช้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้อย่างเต็มที่แล้วเราก็ควบคุมทุกอย่างโดยที่ไม่นึกถึงว่าธรรมชาตินั้นก็กับเราเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันไม่เหมือนทางพุทธใช่ไหมคะคราวนี้ก็แต่คราวนี้พวกคริสต์บางคนนี้ก็ลุกขึ้นมาบอกว่าเราจะต้องมีมองมุมใหม่คือทางเรื่องนิเวศวิทยาเชิงจิตวิญญาณเนี่ยก็คือการเปลี่ยนมุมมองว่าเราจะมองได้อย่างไรบ้างแล้วอันนี้วิธีที่เขามองก็คือว่ามันดูกันซิว่าแต่ละศาสนาเนี่ยมีจุดยืนร่วมกันตรงไหนเขาก็เลยมีการประชุมกันที่อิตาลีเมืองชื่ออาซิซิสที่ใครเคยดูหนังเรื่องเกี่ยวกับเซนต์ฟรานซิสแต่ตอนนี้คนที่มีชื่อฟรานซิสดังก็คือใครโพฟรานซิสใช่ไหมคะโพฟรานซิสเนี่ยตอนที่จะตั้งชื่อเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเอาชื่อใครที่เลือกเอาชื่อฟรานซิสก็คือเซนต์ฟรานซิสเป็นคนที่มีความคิดซึ่งก้าวหน้าไปกว่าคนอื่นถ้าเคยดูหนังเกี่ยวกับเซนต์ฟรานซิสเขาเรียกอะไรนะ Brother Sun ใช่แล้ว Brother Sun Sister Moon ใช่แล้วใช่ไหมคะอันนั้นแหละซึ่งทำให้เพราะว่าไม่ใช่เรื่องจะโจมตีorganize ศาสนาที่เป็นองค์กรเท่านั้นยังโจมตีถึงว่าคนรวยเนี่ยไม่รู้จักช่วยคนจนถ้าดูหนังตั้งแต่ก็จำได้ว่าเขาพ่อแม่ขายผ้าไหมใช่ไหมโยนออกมาให้คนหมดเลยแล้วก็ตอนที่ไปเข้าเฝ้าโป๊ปสมัยนั้นก็ไปไงไปอยากธรรมชาติคือเธอไม่มีอะไรเลยใช่ไหมก็เพราะว่าคือก่อสร้างไม่เป็นธรรมชาติยังไงคือเซนต์ฟรานซิสที่บอกว่าบทประกาศพระบทที่อาซิซิสที่เมืองเกิดของเซนต์ฟรานซิสเนี่ยมีความสำคัญยังไงเพราะว่าเขาทำให้คนมองคิดว่าเรามีความสัมพันธ์ต่อคนอื่นเรามีความสำคัญต่อธรรมชาติอย่างไรแล้วอาจารย์เลสก็พูดถึงตัวอย่างหลายๆอันซึ่งถ้าคนสนใจจริงๆก็อาจจะขอรายการพูดนี้ได้นะคะแล้วแบบไปเปิดเป็นเพราะว่าจะพูดถึงบรรดาเพื่อนฝูงทั้งหลายของเขาเพื่อนร่วมทางบอลเทเลอร์เอเวอร์
ทักเกอร์ใช่ไหมจอห์นกรีนพวกนี้ก็ทำงานด้านนี้มาด้วยกันตลอดเวลาเขาก็มองในเข้าจุดพาร์ทที่2นี้คือตอนที่2นี้ต้องการให้เห็นว่าทางวิทยาศาสตร์กับทางวิชาการเนี่ยมีการมองในสิ่งแวดล้อมอย่างไรใช่ไหมคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือโครงการที่เราร่วมกันทำขึ้นมาที่เรียกว่า Rice Research Institute for Ecology เพราะว่าบางทีเมื่อก่อนเนี่ยเราไปประชุมปีละหลายครั้งอย่างอาจารย์สุรัตน์ใช่ไหมคะแล้วก็เดินทางเนี่ยเสร็จแล้วมันเขาก็เรียกว่ามันมีอะไรนะคือเราเวลาเดินทางเดี๋ยวนี้ระบินเขาก็คิดค่าอีกอันนึงคือค่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมลองดูค่าตัวระบินใช่ไหมกับ environment impact คราวนี้เขาก็ต้องคิดอันนั้นขึ้นมาเราก็ต้องการพยายามว่าให้ใช้ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตทุกคนมีโซเชียลมีเดียมีอินเทอร์เน็ตก็ประชุมร่วมกันใช้ความคิดร่วมกันอย่างที่คนไทยนี่ฮิตมากก็คือไลน์ใช่ไหมก็ใช้ไลน์ก็ติดต่อกันรู้เรื่องคือเรื่องนี้เพราะฉะนั้นส่วนนี้โดยมากก็จะให้เห็นว่าการวิจัยทางวิชาการกับการค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นสายสถิติเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะก็เราหมดอย่างย่อๆ5 นาทีนะคะ So this third part is actions, and this may be the part that interests many of you more. This is the practice, the action component of spiritual ecology, and this could be called religious environmentalism. And so I want to touch on each of these as examples, but very briefly. World Watch Institute is in Washington, D.C. It's an environmental organization that monitors, watches environmental problems throughout the world and publishes about them and tries to inform the public. And you can go to their website here, worldwatch.org. One of their researchers, Gary Gardner, has written several things about religion and environment or spiritual ecology. And in this and other sources, he recognizes religion is a tremendous resource with tremendous power because it offers a worldview with values, with attitudes. It offers moral authority. It has an enormous membership. It has material resources, the buildings of the religious organizations, the land they own, and so forth, the newsletters, the websites, and they can engage in community building. So here you have a secular, a non-religious organization that is getting religion, that sees religion as a powerful resource, a means to their environmental ends. And among other things, he has a list of some religious perspectives on consumption, consumerism. I particularly like the one on Taoism. He who knows he has enough is rich. Not exactly capitalism. And some other sayings. So he's looking also to religious writings for inspiration. And here is the Alliance of Religions and Conservation, Martin Palmer, the main figure in England. And this came out of the Assisi Conference in 1986. This is an organization now that is working worldwide. And one of the things they're doing is linking religion, sacred places, and biological diversity conservation. And here's a free book that you can get online from this organization with case studies. And they, in 2011, started the Green Pilgrimage Network, recognizing that millions, maybe billions of people engage in pilgrimages here and there to sacred places. How can these pilgrimages be more environmentally friendly, more sustainable, more green? And they have a guidebook on this for different religions.
which you can find on their website. The Alliance for Religions and Conservation in 1995 was established and under the sponsorship of Prince Philip of the United Kingdom and in affiliation with WWF, World Wildlife Fund. They're working with 11 religions. They reflect 66% of the world population. They own 7% of the arable land where crops can be grown. And they have 8% of global investment in the world economy. And these are the religions. And this is a map, but this is a bit old, of some of the places where they're working with projects. They serve as organizers, as facilitators, as helpers for religious organizations and communities. And here's one specific example. This is the island of Zanzibar off the coast of Tanzania in East Africa, where the local fishers, the fishermen were using dynamite on coral reefs in order to harvest more fish. And this obviously is non-traditional, unsustainable fishing, in many ways really destructive in the environment and the fish populations. And ultimately it's undermining the economy of the fishermen as well as they destroy the stocks of the fish, the populations. For 4 years, the government and World Wildlife Fund tried to stop the dynamiting. No success. No success. It didn't work. Then they brought in a consultant with the Alliance of Religion and Conservation, Fazlun Khalid, of the Islamic Foundation for Ecology and Environmental Science in England. And they have a website. And so they developed workbooks in the local language of Swahili about environmentally or ecologically relevant, important points in the Holy Quran. And worked with local Muslim leaders, held workshops for the fishermen, and the dynamiting stopped immediately. So this is a great success story. It did involve outside intervention, but it was in collaboration with local community and religious leaders. And it would be very interesting to do a follow-up study of this, but the point is solutions can come from the bottom up, not always from the top down. And also associated with the Alliance for Religion and Conservation and the UN Development Program, there was a conference in 2009 at Windsor Castle in England. Again, Prince Philip and Ban Ki-moon, the Secretary General of the United Nations, and others involved. And you can go to the website, and a book came out from this as well. And this is a statement from one of the participants, the Assistant Secretary General. And how nature has affected us deeply and inspired us to walk down a certain path. So here you have leaders of the United Nations, top officials, who are talking about spiritual ecology, recognizing its importance. And the United Nations also eventually pioneered in the Earth Charter. The Earth Charter is a global environmental ethics that was developed over a period of 10 years of discussions and debates worldwide and came up with agreement on a universal environmental ethic. So this is, globalization is often a very negative thing, but this is a positive example of globalization. And now they're putting this into practice, and you can go to the website Earth Charter in Action to see
the various projects they are doing. This is a wonderful woman, Wangari Maathai, a biologist in Kenya who started the Green Belt movement in 1977. It was basically a practical movement of planting trees to help restore water supplies, to help provide fuel wood for cooking and other purposes, and so forth. Over 6,000 tree nurseries were established, 150,000 women involved, and 51 million trees were planted. And by 1986, this became a worldwide movement sponsored by the UN. With 170 countries involved, 12 billion trees planted so far. Started by one person. Just like Sulak's organizations and all of his work as well, and the influence widespread. Maathai published this book, and look at the subtitle, Spiritual Values for Healing Ourselves and the World. Another example, Sally Bingham, who's an Episcopal minister in San Francisco. In fact, maybe when you go to San Francisco in late August, you might have time to meet her, Sulak. Sally Bingham started Interfaith Power and Light as a community-based grassroots movement to respond to global climate change. I'm embarrassed, I'm very sad, sorry to say that my own government, the US, is doing almost nothing about global climate change. Obama has a lot of negatives, but he has some positives as well. And one of the things he's doing is trying to act now, finally, after many years, some projects in policy on global climate change. The US is the biggest villain in global climate change, yet it's been active largely. But at the grassroots level and in government at lower levels, towns, mayors, and so forth, people are taking action. Sally Bingham is one case. This is not government, this is not politics or economics, this is religion at work on the ground with local communities. Since 1998, not so long ago, 40 states in the US, 14,000 organizations, about 500,000 people are involved. And basically they're doing recycling, they're doing energy conservation, they're doing green energy projects like solar panels and so forth. And this is in churches and temples, and it's growing. And this is a video about this whole movement, and they have a website where you can get more information. This is another amazing case. The Green Patriarch, Bartholomew I, who's head of the Eastern Orthodox Christians, estimates are 250 million to 300 million or more people that are followers of Eastern Orthodox Christianity. In 1997, let me say first that he makes annual proclamations or statements about the environment. And he pointed for his followers, Christians, that environmental abuse is a sin against God. To say it's a sin is something very powerful for Christians who are true believers. It's a sin against God, nature, and humanity. And since 1997, he has organized, sponsored international conferences, symposia, interdisciplinary, people from many different backgrounds, and interfaith, including Muslims, Buddhists, and others, as well as Christians. And they go on a ship, cruise major water bodies from the source of pollution to its consequences. And it's not just talking, they are also active in doing various projects. And if you go to their website, there are films and there's literature and other material available. Google, turning to
Buddhism finally. As the last few examples, I, in June, Googled for Buddhist ecology over 1 million hits, for green Buddhism over 14 million hits on Google. This is cyberspace, but it reflects a lot of things going on the ground in reality as well. And there is now Eco-Buddhism website, and there is a Buddhist declaration on climate change on that website as well. And David Loy, who's a practicing Zen Buddhist as well as a scholar of Buddhism, and others are involved here. He also has a blog on Huffington Post, much of which is about environment. And besides co-editing this book, he's active in various other ways as well. And this is a film which just came out. I haven't seen the whole film yet. But Padyatra, A Green Odyssey, about a pilgrimage in the Himalayas a couple of years ago with 700 people walking, trekking across the Himalayas to publicize what they call the third pole. We have the Arctic and the Antarctic, the ice sheets and so forth, but we also have ice sheets in the Himalayas, glaciers. And they are declining rapidly with global climate change. The Himalayas are the water tower of Asia. All the major rivers are fed by those glaciers ultimately. What happens if they dry up? What about water resources for agriculture and so forth? So they are drawing attention to this in this film, documentary film. And here we have John Sulak. One of his recent books, The Wisdom of Sustainability, and some quotes from the book. Religion is at the heart of social change, and social change is the essence of religion. The environmental movement is about social change, about political movement as well. And you can also go to his website. And another person who Sulak will be speaking with in San Francisco in late August at the Buddhist Fellowship for Peace. This is Joanna Macy, who for many years now has been giving workshops for people who are grieving, who are in sorrow for the death of nature, the dying of nature, and treating that grief, trying to heal them, and then also trying to motivate them, empower them, give them power to be activists. And this is one of her recent books. And again, you can find her talks on YouTube. And she talks about the great turning from industrial society to a life-sustaining and enhancing society, which is also the mission of spiritual ecology. She is a Buddhist. And she says the most remarkable thing is not that we know there's an environmental problem, but that we're finally waking up and becoming active. And spiritual ecology is part of that, and she sees three components: holding actions, Gaian structures, and shift in consciousness. And I've given you some examples from other organizations, and they're really fascinating. This 350.org is Bill McKibben, who's an activist on global climate change. This is like an echo chamber. Sounds bouncing back and forth, and the same sounds. The people in spiritual ecology remind me of bats in a cave with echolocation, making sounds and locating and making their way, finding their path. In the case of spiritual ecology, it's most remarkable that there is what I call a synergetic convergence, these echoings, meaning that many people from very, very different backgrounds
are thinking the same thing. They're arriving at the same conclusions. That again, secular is not enough. We need religious and spiritual approaches. We need to get down to the ultimate causes. We need to change lifestyles individually, and we need to change societies. And all of these books, in one way or another, are saying basically the same thing. Some call it differently: the Great Turning, the Global Shift, the Green Awakening. The Blessed Unrest is a catalog of environmental movements all over the world, many of them religious and so forth. So a lot is happening. This is very positive. I think 10 years from now, 20 years from now, we're going to see some of these changes really taking place significantly. So one example of a point of convergence, this is from an anarchist, John Searson, his book Twilight of the Machines, who wants to get rid of civilization, not just industrial factories and capitalism and so forth, but civilization itself, and return to some kind of primitive society, locally, bioregionally, tuned into local environment, etc. And this is one statement in that book, which again echoes, resounds. It's part of the ideas in spiritual ecology. Authentic spirituality is so importantly a function of our connection with the earth. Authentic spiritual ecology, our connection with the earth. To reclaim our spirituality, we must reclaim our connection with earth. And I don't have time to go into it, but there is a whole field developing called ecopsychology, which says our disconnection with nature is the problem for a lot of physical and mental illnesses. And we need to reconnect. Even if you can only spend 5 minutes a day looking at a tree, it can help you emotionally and physically. So, our translator. หวังว่าทุกคนก็พอจะตามอาจารย์เลสใช่ไหมคะเราก็ดูสไลด์ไปด้วยช่วงนี้ก็คือตอนที่พูดถึงเรื่องการปฏิบัติซึ่งหลายคนที่นี่ก็เป็นนักปฏิบัติอยู่แล้วใช่ไหมคะตอนนี้อาจารย์เลสพูดถึงว่าศาสนาเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าไปเข้าใจในสิ่งแวดล้อมได้ยังไงคือคำสอนของศาสนาหลายๆอย่างเนี่ยก็จะมีส่วนชักจูงให้คนเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมก็มีพวกคริสเตียนที่แรกลิงไว้จำได้ไหมซึ่งก็โจมตีศาสนาคริสต์ก็มีกลุ่มศาสนาคริสต์กลุ่มหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเป็นพวก Green Movement เหมือนกันพวกนี้ก็จะอ่านไบเบิลใหม่แล้วก็ดูซิว่าซึ่งเราว่าเรามีอำนาจเหนือธรรมชาติเราต้องใช้ธรรมชาติอย่างเต็มที่นั้นกลายเป็นว่าเราต้องทนุถนอมธรรมชาติให้ดีขึ้นเขาก็มีการตีความหมายใหม่ๆขึ้นมาเรื่องของศาสนาก็คือเรื่องการตีความหมายอย่างที่เราทราบใช่ไหมคะว่าเราจะตีความหมายให้ประโยชน์อย่างไรตอนนี้ก็มีการตีความหมายเพื่อให้ประโยชน์ในการมาชักจูงให้สมาชิกในเครือข่ายของศาสนาแต่ละคนนี้เป็นผู้นำในการรักษาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติแล้วก็วิธีที่เราจะเข้าไปถึงธรรมชาติได้เราก็ต้องลดความอยากสิ่งสำคัญก็คือว่าลดการเป็นเหยื่อของนักการค้าเหยื่อของผู้เป็นนักบริโภคใช่ไหมคะต้องอยู่อย่างเป็นผู้บริโภคที่เพียงพอคือไม่ตกเป็นเหยื่อของการเป็นใช้การเป็นนักบริโภคอย่างไม่เพียงพอแล้วก็สนับสนุนการปกป้องความหลากหลายในเชิงชีวภาพถ้าเราใช้ธรรมชาติมากเราก็ทำให้ขาดความสมดุลในการที่สิ่งที่เป็นชีวภาพจะมีความสมดุลกันเราขาดไปถ้าเราใช้น้ำมากเกินไปในเมืองหลวงแล้วคนที่เป็นชาวนาต้องการใช้น้ำก็ต้องลดไปใช่ไหมคะไม่ง่ายแบบนั้นคือเราต้องรักษาความเสมอภาคของการที่จะใช้สิ่งแวดล้อมแล้วตอนนี้ตัวอย่างที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่าศาสนาเนี่ยจะมาช่วยในเรื่องขจัดแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างไร
ตัวอย่างที่อาจารย์เลสยกที่เห็นชัดก็คือศาสนาอิสลามที่ทันซาเนียทางแอฟริกาใช่ไหมครับเมืองชื่อซันซิบาร์แล้วก็ที่นี่ผู้คนก็ยังมีคนไทยหลายคนเหมือนกันเมื่อก่อนเคยได้ยินใช่ไหมตกดาวในการใช้ระเบิดมันจับง่ายดีทีนี้เขาก็ใช้กันแต่คราวนี้ทำยังไงพวก World Wildlife Fund พวกองค์กรซึ่งจะสนับสนุนการดูแลอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยก็พยายามใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์บอกว่านี่มันไม่ดีนะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ผลคราวนี้ก็เขาก็ใช้คำสอนของอิสลามคือพระคัมภีร์กุรอานเอามาคุยกับพวกผู้นำท้องถิ่นว่าเอาอย่างนี้นะในคัมภีร์กุรอานสอนว่าอย่างนี้ว่าเราจะต้องไม่ใช้ไม่ทำลายปลาอย่างไรบ้างอันนี้ได้ผลชนะทันทีพวกนักประมงหยุดการใช้ระเบิดทันทีแล้วเรามาดูซิว่าคนไทยเราจะใช้ได้หรือเปล่าว่ามีคำสอนในทางศาสนาพุทธในฐานะที่เราเป็นนักปฏิบัติใช่ไหมคะคือเราฟังดูแล้วก็มาดูซิว่าเราจะทำอะไรได้บ้างแล้วตัวอย่างง่ายๆก็มีหลายผู้หญิงหลายคนอย่างทางเคนยาก็วังกรีมาไทยหลายคนคงได้ยินชื่อเธอใช่ไหมคะวังกรีมาไทยเขาก็ไม่ใช่ก็แบบโนเบลพีซไพรส์ as well ใช่ไหมครับเป็นผู้หญิงคนแรกๆซึ่งได้รับรางวัลโนเบลพีซไพรส์ก็เริ่มต้นง่ายๆมองเห็นความเดือดร้อนของพวกผู้หญิงที่จะต้องเดินทางไกลไปหาน้ำมาให้ครอบครัวใช้เพราะว่าน้ำมันจะมีอยู่ก็ต่อเมื่อมีอะไรมีต้นไม้ก็เลยเริ่มต้นด้วยการเขาเรียกว่าโครงการเข็มขัดเขียวคือเป็นเข็มขัดจะสร้างเป็นเอาผู้หญิงมาช่วยกันปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวได้เงินด้วยเป็นการสร้างรายได้ก็เลยทำอะไรต่ออะไรหลายอย่างดีขึ้นมาแล้วก็ทางสหรัฐก็มีชื่อแซลลี่บิงนัมคือวังกรีเนี่ยที่จริงเขาก็แรกๆเราก็ไม่รู้ว่าที่จริงเขาบอกการที่เขาลุกขึ้นมาทำอย่างนี้เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นคริสเตียนแล้วเชื่อในการที่เขาต้องรักษาสิ่งที่พระเจ้าให้มาก็เลยเริ่มต้นอันนี้ขึ้นมาอันนี้ก็เลยเป็นข้อเสริมขึ้นมาว่าผู้หญิงที่ความเข้าใจในทางศาสนานี้ก็หลายๆคนพยายามเอาศาสนามาช่วยในชุมชนที่ตัวเองอยู่อันแรกที่น่าสนใจก็คืออย่างที่อาจารย์เลสบอกว่าชอบมากที่สุดก็คือเต่าผู้ที่รู้ว่ามีเพียงพอคือผู้ที่ร่ำรวยมันก็อย่างเต่าเราก็รู้ใช่ไหมว่าจะพูดรู้ได้ไงว่าเพราะว่าคนรวยนี่คืออะไรมีไม่พอใช่ไหมคะต้องการมากขึ้นแล้วก็ขึ้นก็หลอกคนรวยเนี่ยยิ่งได้มากก็ยิ่งมีมากก็ยิ่งต้องการมากแต่เต่าก็บอกผู้ที่รู้ว่าตัวเองมีเพียงพออยู่แล้วคือผู้ที่ร่ำรวยแล้วอันนี้หลายๆศาสนาก็จะสอนอย่างนั้นทางพุทธศาสนาจำได้ไหมอาจารย์มุสลิมไม่มีใครอ่านใช่ไหมอาจารย์เลสที่เฉพาะทางเต่าจำไม่ได้เหมือนกันแล้วเสร็จแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าก็มีองค์กรหลายอย่างที่บอกว่าการแก้ปัญหาก็อย่างที่หลายๆคนในที่นี้ทำอยู่ก็คือว่าไม่ใช่ว่าเรารอให้รัฐบาลทำให้มาจากนโยบายจากข้างบนมาสู่เบื้องล่างใช่ไหมแต่สิ่งทุกอย่างที่ทำได้สำเร็จก็คืออะไรจากรากหญ้าใช่ไหมคะตามเราก็ทำอย่างที่เราคิดว่าจะทำได้สำเร็จตัวอย่างง่ายๆที่เราก็เห็นอยู่แล้วทุกคนก็เคารพอาจารย์สุรักษ์ที่ตัวเองเป็นทำกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุรักษ์ตั้งแต่หยอดสอนอาจารย์ก็ออกไปอยุธยาใช่ไหมคะก็รู้จักว่าเห็นว่าสังคมเป็นยังไงก็ทำมาตลอดก็ได้อาจารย์เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็อาจารย์ก็เนี่ยเรื่องหนังสือที่อาจารย์จะใส่ดูนั่นก็คือเรื่องที่อาจารย์ไปพูดที่ฮาวายด้วยพิมพ์ที่ฮาวายเล่มนั้นใช่ไหมคะหนังสือเรื่อง Buddhist Economy for the 21st Century ว่าเราจะใช้หลักศาสนาพุทธมาในการปรับการเศรษฐกิจได้อย่างไรโอเคนะคะเอาอย่างสั้นๆจะแบบการแรกจะเป็นส่วนต่าง If I stopped here, it would not be the whole story, because there are also obstacles, difficulties facing spiritual ecology. And anybody who's involved in activism, peace or environment or women's activism knows they face very difficult obstacles. Wangari Maathai in Kenya was beaten into a coma and
in a hospital for a period of time, almost lost her life. So there are many difficulties or obstacles, and these are some. I don't have time to talk about all of them. Although all of spiritual ecology is mostly positive, these are some of the negative things that it faces. And I'll comment on scientism mainly, but I want to also mention what I think is the most difficult obstacle, and that is hypocrisy. People say one thing, but they do another. They have ideals, but their actions don't always fit their ideals. Hypocrisy. Our species is called Homo sapiens, the wise. I think it should be called Homo hypocriticus, the hypocritical species. Because so often people in various levels and aspects, sectors of society say one thing but do another. And so one of the crucial things in spiritual ecology is to deal with that hypocrisy, partly through education, through showing people the consequences of their behavior, through showing them the importance of spirituality. To look at scientism, I think one good example is Syed Hossein Nasir, an Islamic scholar, a Muslim at a university in the US, I think MIT. This is the 1997 edition of his book, Man and Nature, The Spiritual Crisis of Modern Man. And this is a quote from him about scientism as a complete totalitarian philosophy which reduces all reality to the physical. And he talks about this problem of scientism. Scientism may offer criticisms of spiritual ecology, that spiritual ecology is unscientific, unacademic, etc., irrational, superstitious. But there are also people like Alistair McGrath in England, and he has 2 doctorate degrees from Oxford University. One doctorate in molecular biology and the other doctorate in religion. And there are other examples I could give of people who are both scientists and religious. And in his book, The Re-Enchantment of Nature, subtitled The Denial of Religion and the Ecological Crisis, he deals with such things as the obstacles of scientism. Scientism is almost a religion. And I would try to rebut, to refute scientism by saying that it just reflects ignorance and prejudice and bias, arrogance, subjectivity. It's closed-minded. Scientism says science is the philosophy, and this is all there is, the material reality in the world. It's closed-minded, which is just the opposite of what academia should be. It should open minds, just the opposite of what science is. Science should open minds. And a prime example is Richard Dawkins, one of the new atheists, new atheism representatives. And here is a very interesting debate with Richard Dawkins and others on this whole issue. So this is one obstacle. But there's other obstacles as well, and this gets back to hypocrisy in a way, and that is the Ganges River, the Yamuna River in India, and others that are holy rivers, sacred rivers, yet physically polluted. Spiritually most sacred, but physically most polluted. The discrepancies between ideals and actions. This situation has developed in relatively recent time, that the rivers have become so polluted with the development of industry and cities and so forth.
An anthropologist, Ali, has written a book about the Ganges and this paradox, this discrepancy between the spiritual and the physical, but others have made similar studies as well. So this is another problem. And Mary Evelyn Tucker and John Grimm that I mentioned before were actually in India, organized a conference, again, people with different backgrounds and expertise, trying to deal with how can we clean up the sacred river, the Ganges. So, finally, conclusions. Finally, it's coming to an end. We have about 5 minutes left. And I'm not going to go through all of these, but I think one of the most important things is this, what I call synergetic convergence, this echo chamber, that many people from different backgrounds and different religions, different countries are coming to the same basic conclusions about environmental problems. That secular approaches, government regulations, laws, science, technology, all are needed, are absolutely necessary, crucial, indispensable, but not enough. That we also need to look at religion and spirituality. And maybe, just maybe, that will help turn things around for the better. But a question mark is there. And so we have this collaboration among different religions. In the US at least, you could not get people from different religions to sit down and talk about abortion, about capital punishment, the death penalty, about war and other things, and find a lot of agreement. But on the environment, they can find common cause and agreement. And this is happening in the US and elsewhere. Likewise, science and religion and so forth. And we need to get at ultimate causes and ultimate solutions. This is radical. This is what I mean by radical. Ultimate, root. Not just superficial fixes here and there. Let's clean up the oil spill in the Gulf of Mexico, or let's deal with this or that pollution. But we need something much more basic, much more ultimate in dealing with environmental problems. And this is revolutionary. Not with blood. It's non-violent revolution. There's no single leader, there's no center, no single institution. It is something that is developing throughout the world, and it is gaining momentum, gaining speed, gaining power, gaining followers. And it's something that's very, very hopeful. So we're left basically with two choices. With ecocide, the continuing death, dying of nature, with pollution, with species extinction, with global warming, and so forth and so on. Or we turn to eco-sanity. And I like the lotus, the symbolism here. It's getting out of the mud and reaching the light. And I think it's very appropriate, eco-sanity. And the last slide is from a Catholic priest, Jesuit priest, who was also a scientist, a geologist, Pierre Chardin, and his book, The Phenomenon of Nature, in which he makes this profound statement, which I'll read if some people can't quite see it. We are not human beings who have a spiritual experience. We are spiritual beings having a human experience. Just like the quote from Thomas Berry, the universe is a communion of subjects, not a collection of objects. I think this statement is also very profound. So this is the last slide, and I think we have just a few minutes for the remarks here. โอเคนะคะเมื่อกี้ที่อาจารย์เลสพยายามพูดให้เห็นก็คือว่าในการที่คนเรามีความคิดร่วมกันแล้วก็มาทำงานประสานกันนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอุปส
สรรคมันเกิดขึ้นเสมอสำหรับการทำงานทุกอย่างใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่พวก spiritual ecology พวกที่ทำงานทางด้านนี้ต้องประสบก็คือว่ามีคนบอกว่าถ้าเรามาคิดในเรื่องเชิงจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้แล้วมันเป็นไงไม่เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเพราะวิทยาศาสตร์ทางเทคโนโลยีอะไรพวกนี้จะเป็นสิ่งที่คนจะยอมรับมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรเราก็จะต้องพยายามดูซิว่าทางพวกที่เขาถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะเป็นวิทยาศาสตร์จริงหรือเปล่าความคิดที่ว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคือการแก้ปัญหาได้ทุกอย่างแล้วไม่เชื่อว่าเราจะแก้ปัญหาได้จากการกระทำของคนซึ่งมีความรักธรรมชาติจริงๆใช่ไหมความรักธรรมชาติจริงๆแต่จากข้างในเนี่ยพวกนักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อเพราะฉะนั้นอาจารย์เลสบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องต่อต้านกับนักวิทยาศาสตร์ก็คือว่าบอกเขาว่าคนที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่จะต้องเป็นไงต้องมีความคิดกว้างใช่ไหมแต่ถ้ามีความคิดแคบเนี่ยไม่ยอมรับความคิดด้านอื่นที่จะมาแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนักวิทยาศาสตร์เองก็โดนโจมตีว่าไม่เปิดความคิดให้กว้างขึ้นแล้วข้อสรุปของอาจารย์เลสก็คือว่าขณะนี้ก็มีคนหลายๆคนก็พยายามเข้ามาทำงานร่วมกันเพื่อที่จะผู้นำศาสนาต่างๆก็เข้ามามีความคิดเห็นเอาความการคำสอนของศาสนาต่างๆเนี่ยว่าจะมีแนวร่วมมาการในแก้สิ่งแวดล้อมได้อย่างไรแต่ละศาสนาเนี่ยจะมีความเห็นที่แตกต่างกันมากเลยในเรื่องสงครามในเรื่องการทำแท้งในเรื่องการทำโทษด้วยการประหารชีวิตอันนี้พูดกันไม่ได้ทะเลาะกันทุกครั้งที่นู่นก็มีเรื่องหนึ่งคือการเรื่องอะไรนะพวกเองใช่ไหมการเซ็นเซกแมเรจเนี่ยคุยกันไม่ได้ในฐานะที่เคยทำงานกับกลุ่มผู้นำศาสนาต่างๆก็บอกว่าอะไรนะที่เราจะทำด้วยกันได้ก็มีสิ่งเดียวคือเรื่องอะไรสิ่งแวดล้อมเพราะทุกคนก็ต้องการช่วยให้สมาชิกได้อยู่ดีกินดีต่อไปถึงลูกถึงหลานอันนี้ก็เป็นข้อดีของ spiritual ecology คือเอาผู้นำศาสนาเนี่ยเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาในสิ่งแวดล้อมโอเคนะคะตอนนี้จะถึงเรื่อง question answer ใช่ไหมคะ